Unsa man mo ingon kay nanay? Happy birthday, Nay! Happy birthday, Nay! Unsa pa man? Ang Unsa man imong i-wish kay nanay? Sige lang. Unsa man imong wish kay nanay tan? Please. Unsa imong i-wish kay nanay? happy birthday. Ay, wish. Good health. Unsa man? Para kay nanay. Wish nimo para kay nanay. Wish na ko. Oh, unsa man? Wish. Oh. Ikaw bas. Wish ko, Nay, nga makaanhi Kadiri. Dayon. mi dira sa... Wish man na nimo, di man na kang nanay. Padol dere. Sige na. Sige na, pagdali. Unsa may ingon kang nanay? Good health. Wish nimo nga na siya good health. Wish good health. Wish na ko nga naa kay good health. Unsa pa gyud? More blessings. More blessings to you. Dayon. Love you, Nay. Love you, Nay. Miss you. Miss you. Ikaw, Tan. Unsa may kay nanay, Tan? Napa, Ma? Ikaw, Tan. Unsa may kay nanay, Tan? No, anak kay ingon tan.